goûter la neige, vivre sous mes bras, aimer pas de passer, parcourir les tombes espérant y trouver une couchette en bois pour aller le passer. Qui donc m'a donc appris à entrer sans frapper, à prier sans prière, sur les vers d'être pierre, arpenter des déserts, à vivre des montagnes, monter des Golgotha, violer des Sinaï. Deviner l'amour, c'est me rôde velours sur la pierre tendue, à deviner la pierre entre jaune et safran qui rouille sur son champ, sur la chanson du temps. Qui donc m'a donc appris à voir le lit en gris, une trame entre les blocs, à la mirinte unique, caresser de ma main la base du pilier, oublié dans le fond, dans l'ombre de la crise. Je critiquais la vie qui m'avait fait vilain, pas riche, sans talent, souffreteuse et sans gloire. Je critiquais ma mère d'être de basse classe et mon père pour être aussi semblable à moi. Je critiquais fratrie, mes frères et sœurs d'être et de m'avoir laissé un placenta sordide. Je critiquais l'ami, profitant des dîners pour mieux le dégueuler, la porte refermée. Je critiquais le prince qui n'y connaissait rien, qui eût dû faire ci, aurait dû faire là. Je critiquais les lois toujours aussi injustes quand elles détroussaient mes coffres bien cachés. En critiquant les hommes, leur préférant avant, je devenais critique et monnayais le vent. Je critiquais le temps qui me faisait vieillard. Je critiquais l'ulcère qui était bien français. Comme je l'ai baisé, de me si bien baiser, comme ce fut si doux, comme ce fut si tendre, comme la mousse est douce, et sa chair en ma chair nous emmenèrent loin dans ce galop farouche. Débarqué à cette terre, il est reparti seul. Je suis resté sur l'île où j'écoutais mon corps, gonflé comme un fruit mûr que l'amour ensoleille, prendre le pouls du temps qui bat les millénaires. Et cet amour offert au plaisir de la chair prend chair dans mes entrailles, prend racine en mon âme. Je me dédouble en moi, immobile je bouge, je flotte dans l'espace devenu placenta. Mais je deviens si grosse, mais je deviens si lourde qu'il faut que le fruiton, qu'il fallait bien que cesse ce bain de plénitude où notre monde, en bas, est si petit que l'homme nous regarde jaloux. Thank you.
huée de fillette, mon corps s'était fait femme, porteuse d'attributs inhérents à mon sexe. De l'âge ingrat, j'allais sans plus aucune gêne la démarche fessière, 20 ans en bandoulière. Je croisais les regards de vaisseaux en coquette dans les eaux de l'amour crouillant de phéromones. Je dansais de plus belle, plus je me sentais belle. Je riais de les voir, n'avoir Dieu que pour moi. Et puis, un beau printemps, il m'est tombé des nues. Amante religieuse, je dévorais ses rêves. Je l'emmenais cueillir l'herbe folle des bermes, nos enfants qui grandirent au chaud de ma tendresse. Mêlant nos cheveux blancs aux cerisiers en fleurs, aujourd'hui en silence, allons à petits pas, en un bonheur muet, n'ayant rien à compter, de dire les beaux jours en nuit à la veillée.